เราจะสตรีมไปเรื่อยเปื่อยนะขี้เกียจทำก็เดี๋ยวจะลองสตรีมผ่านทางทวิชแล้วก็เดี๋ยวค่อยอัพคลิปลง YouTube นะเพราะว่ามัน Export ไปที่ YouTube ได้ทำไปเรื่อยอะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายรอบแล้วเอาแบบที่สบายใจคันขาจัดเลยลืมเปลี่ยนจอมาต่อแป๊บหนึ่งนะทำไมเรามีเสียงอะฮะตกใจอยู่ไหมเราก็มีเสียงเข้าเราก็ปรับไปแล้วนะไม่ให้มันมีเสียงแทรกเข้ามามีเควสเสิร์ฟมาไม่มีเควสเสิร์ฟมานี่ว่าหมดละเป็นงานเห็นหน้าด้วย How are we supposed to do? Clive, ไม่ฟังขี้เกียจ till ฟัง next you need me. พูดอะไรบ้างก็ไม่รู้ขี้เกียจฟังนะปรับกล้องไหมปรับกล้องก่อนนะให้มันก้มมาหาเราหน่อยใกล้เราหน่อยโอเคดีกว่าไหมวิ่งไปที่ห้องทดลองของนิดนะ If Amber and the Lazarus are gone, do you think Mid's ship will ever sail? เจอสมุดอะไรปะ This looks like it's from Sid's old diary. เป็นไดอารี่ของซิดนะครับ She'll already have read it. แล้วก็มิดก็อ่านเรียบร้อยแล้ว I'd better keep looking. What do we have here? Oh, Sid's pipes. เป็นบุหรี่ของ Something ซิด tells เหร me อ Mid won't be needing these. I remember seeing this doll in Sid's cellar. I
wonder if it was Miz. เคยเห็นในห้องของซิดนะน่าจะเป็นมิดนั่นแหละมิดใช่บัญชาWhat's this tucked inside it? มีโน้ตอยู่ข้างในด้วยครับเป็นโน้ตที่เขียนให้มิดSid's best invention. That sounds promising. So Sid hid something in Mid's first opus. But what would that be? ไปคุยกับออตโต้ Well, did you find anything? Possibly. You wouldn't happen to know what Mid's first opus was? ตัดกล้องแบบ Opus. That girl's as tone deaf as a banshee. Unless you mean the orchestrion. She couldn't have been more than what, 11, 12 when she cobbled that thing จะ together. ได้ดูไม่ไกล It surprised us all. Not least her dad. You should have seen how proud he was of the little scamp. ไม่หลบ What's that battered old box have to do with anything? ตรงนี้ Sid may have hidden ตรงไหน something วะ inside it. ตรงนี้เนี่ยอันนี้ขาพัดลมนะ Those two and their bloody treasure ไม่ได้ house. ขยับ Half ข the ยับ things ไม่ in ได้ the นะ hideaway were hidden one time or มันติด another. ประตู Cole said it was an army of a cash. หรือจะแบบให้มันกล้องอยู่ตรงหน้า I ดิ didn't break it. Well, I didn't break it. What didn't you break? Nothing. อะไรเสียเหรอ We didn't break nothing. We definitely didn't break the orchestra. ไม่มีอะไรเสียทั้งนั้นแหละ What's wrong with it? เกิดอะไร It's ขึ้นนะ broken. มันพังนะ Except when it isn't. สรุปมันพังหรือไม่พังวะ See? And you had nothing to do with this. Nope. Nothing. We just wanted to listen to all the songs at once. แค่อยากฟังเพลง So เฉ we ยๆ pressed ไม่ได้ทำ all อะไร the พังเลย buttons. แล้วก็กดปุ่มแบบนี้ See? เห็นเปล่า All too well. All right, out of the way. โอเค เดี๋ยวหาทางซ่อมให้ นี่คือเควสหลักจริงๆเหรอซ่อมเครื่องเพลงเนี่ยนะ Something caught on one of the gears. น่าจะมีอะไรเสีย Did you break it? Can you fix it? พี่ซ่อมมันได้เปล่า Yeah, yes. ไม่ อ่ะข้าหมายถึงใช่อ่ะ There. How about now? เอาตอนนี้เป็นไงบ้าง Fixed it. เฮ้ย Sid พี่ซ่อม fixed ได้ it. ซิดซ่อมมันได้ He more than fixed it. Yeah. New music. ยิ่งกว่าซ่อมได้อีกมีเพลงใหม่ด้วย Never heard this one เอ before. อ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย They started playing when I removed this. Whatever it is. มันเริ่มเล่นตอนที่ข้าเอาอันนี้ออกอะรู้ไหมมันคืออะไร Well, don't look at me. I can tell you it's important, though. บอกได้แค่ว่ามันน่าจะสำคัญนะ And said as much. Said it ซิด was เคยบอกข้าครั้งหนึ่ง the stuff dreams were made of. มันเป็นความฝันของพวกเรา Let's just hope it's the stuff ships are made of as well. หวังว่ามันจะ Indeed. ทำให้เรือใช้ Let's ได้ see if we นะ can make some dreams come true. ลองดูดิ ว่าพวกเราจะทำความฝันให้เป็นจริงได้หรือเปล่า น่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรที่ใช้กับเรือบินแล้วหรือเปล่า มันไม่รู้เป็นเรือบินเปล่าวะ I
Just the two I was looking for. Aye. Who's a patient? Actually, yes. The Crown Prince just left. Dion left. ดิออนไป Unless you แล้ว have เหรอ another word for stood up and walked off. Yes, left. He did have the decency to leave a message with Obelisk before commandeering one of his dinghies. Should we go after him? No. We're not the prince's keepers. He's free to do as he sees fit. I'd rather he did so in bed. His wounds are nowhere near healed. Much like yours, I suspect. Otto told me what happened in Canver. What is it with this realm's princes and their aversion to rest? Ask me when I get back. Though I may be sometime. Then at least try to stay safe. ทายา And if that fails, try to stay alive, eh? ทายา สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น Every moment I waste here, the further the flagship sails. มาอีกแล้วเควสเสริม2เควส I have to get back. ไม่ เราจะเคลียร์เควสเสริมก่อน All right, Clive. Blackthorn told me you helped him out again. Tough of that. Speaking of which, I'm actually a bit Worried about him. And you want my advice. ต้อง afraid วนเกี่ยว so. อะไรแบ็กโตนอีกอะ It's a bit of a funny one, this, but I saved this posh knob while I was out on a mission, and he gave me this flashy ring to say thank you. So, obviously, I show it to Blackthorn, thinking he'll be impressed, only for him to go white as a sheet and quiet as a curl instead. โชว์ Try ข as อง I ให้ might, ดู I แล้วก็ can't เงียบ for ไม่ the พูด life อะไร of เลย me work out what could have got him upset like that. And seeing as how Blackthorn opens up when you're around, I thought maybe ไม่อยาก I ช่วยก็ speak ต้อ to ง him ช่วย again. Well, I suppose there's no point leaving him to stew. cheers, Clive. I'll be sure to pay him a visit as soon as I have a moment. All right, I'll meet you by the forge then. You come along when you're ready. Blacksmith Blue เควสต่อเนื่องนะแล้วก็เป็นเควสที่มันจะปลดล็อกฟีเจอร์อะไรสักอย่างด้วยถ้าเควสมันขึ้นบวกอะมันมีบวกอีกวะมันมีกี่บวกเนี่ยอ๋อมี2บวกด้วย Bloody hell, Clive. Not this again. Ain't you got better things to do with your time? That remains to be seen. August tells me he showed you a ring, and that the sight of it clearly upset you. Would you mind telling us why? Come on, mate. Bottling it up ain't gonna help no one. If it weren't the ring, and it was something I said, then I'm sorry. It was the ring, right? It brought back some unhappy memories, that's all. Memories better left forgotten. Memories of what? ความทรง There จำ are อะไร things we'd all rather leave เป็นแหวน behind, แล้วนึกถึง Blackthorn. อะไรแย่ But sometimes it helps to talk about them. And sometimes it doesn't. Is that so hard to understand? Don't be like that. Fine. If it'll get you off my back. That ring he flashed was the work of Zoltan. We apprenticed together back in the day. You've never mentioned him before. Why would I? ๆเจ้าไม่เคยพูดถึง Ain't ชื่อ seen him โซ in ตัน decades, มา and ก่อน the นี่ last นะ time I did, we almost came to blows. The ring brought it all back. I could tell it was one of his the moment I saw it. Bastard's improved though. More than I thought possible. That thing's a work of art. So it was a nice ring. Worth a few gil, maybe. What's it matter to you?
It matters because engraving metal's a nightmare and I've got no bloody idea how he managed it. The fact is, I couldn't make anything even half that detailed. So what? You're an armorer, not a jeweler. I'm the Hideaway's master craftsman. I'm not stealing a living at some backwater village forge. My armor keeps you lot safe and my swords keep you dangerous. As far as I'm concerned, every swing of my hammer's another blow struck in the name of our cause. So I put my heart and soul into my work. Because the curse breakers deserve better than second best. And I refuse to be shown up by the likes of Zoltan. Very well. Why don't we go and pay him a visit? Learn his secret. I doubt he'd be too happy to see me. Then just this once. Make peace with being second best. Swallow your pride and focus all your energies on the task at hand. Keeping the curse breakers armed and armored. Provided you can do that, you'll hear no complaints from me. But if you can't, and it's going to distract you, we need to do something about it. What'd you say, Blackthorn? You know he's right. And it's not like you'll be going alone. All right. Magic. So, where do you reckon old what's-his-name is then? Zoltan, was it? In Dravozd, my old village. He won't have left. He's the chief. Dravozd, eh? That rings a bell. Not far from Tabor, right? Just north of the fields of Carava. Got that, Clive? Meet us at Dravozd as soon as you can, yeah? And I'll make sure Blackthorn don't get cold feet. Good luck with that. I'll see you there. เหมือนเป็นอุปกรณ์ต้องสาบนะที่แบล็กซอนกับโซตันเคยทำไว้The free cities under siege. Let's go. ผิดทางว่ะ Run like the wind. ใครจะสู้ก็สู้ กูไม่สู้ เจอคนที่กูคงต้องสู้ Straight แล้ว home ล่ะ now. ถึง Kicked out already? No. This charmer ain't letting anyone through. Why are the gates closed? Chief's orders. No one's allowed in without his say-so. Not that I'd have let you in anyway. You look like trouble. I suggest you go home. That's what I'm trying เข้า to ไป do, ไม่ได้ you นะครับ prick. ไม่ยอมไม่เข้า Changed a bit, have you, Snotty? No. It isn't.
Blackthorn. นี่แบ็กโซนเหรอ Long time no see, eh? ไม่เจอกันนานเลยนะ What the hell are you doing here? แล้วจะออกมาทำอะไรที่นี่ It was meant to be a surprise, but since you asked so nicely, I'm here to see Zoltan, you fucking numbskull. Now let us through. All right. พามาหาโซตันอ่ะ Just ให้ผ่านเข้าไปเถอะ don't go starting anything with the chief. อย่าไปเริ่มอะไรกับ Someone ชี for ฟ the เลย first punch. That good enough for you? น่าจะมีความแค้นต่อกันนะ Go on then. Much obliged. คนก็อยู่เยอะแยะ บอกไม่ให้ผ่านเข้าไป So this is Dravosht. Not much going on, is there? It's a smithing town. When I was a lad, you'd have to shout to be heard over the sound of hammer on anvil. Clive, you're good with people. You speak to Zoltan. Hey, you ain't backing out now, are you? There's a river of bad blood between me and the chief. But if someone can build me a bridge, then I'll cross it. All right. I'll see what I can do. คือถึงขนาดคุยกันไม่ได้อ่ะ ต้องให้คลาย I've been คุย near ให้ the forge on the hill. It was our master's. He'd have inherited it when I left. The forge on the hill. Good luck. You'll be needing it. ต้องใช้โชคด้วยนะ มีทำอะไรกันไว้ If we จะเกลียด can't หน้ากัน fire เบอ the ร์นั้น forges, how are we going to earn our keep? Would you like to see my wares? May we meet again? ผมไม่ได้ขายอะไรวิเศษวิโส Hotter! Hotter, damn it! Those miserable flames wouldn't melt butter, let alone iron. Pardon the intrusion. I'm looking for the chief. ถ้าหาชีฟ That'd อ่ะ be me. It's a pleasure to meet you. ขาเอง ดีใจที่เจอท่าน I'll bet it is. Keep the gates closed, I tell him. Well done, Snotty. ข้าบอก You're ให้ not welcome here. ปิดประตูไม่ใช่เรื่องไงวะ Get out. Before things turn nasty. จะไปเป็นที่ต้อนรับ กลับไปซะ What did you say? แบ็กตอนมาที่เนี่ย He's traveled a long way to see you. จะว่าไงนะ Yes. เขาเดินทางมาหาท่าน He's waiting. Down by the gates. เขารออยู่ข้างล่าง Then ที่ I ประตู suggest you take him with you when you leave. Didn't you เขาอยาก apprentice ให้เจ้าไป together? แล้วก็พามันไป So ด้วย what if we did? Fuck! We're getting nowhere. These bearers' flames are next to bloody useless. We're never going to be able to fire up the forges unless we can find some new crystals. I'm a busy man, as you can see. อา do ยุง me a อยู่ favor เจ้าเห็นไหม and piss off. Oh, and if you're struggling to find your way out, ask Blackthorn. That prick knows exactly where the exit is. He's not wanted here, and neither are you. All right. หมอนั่นมันเป็นที่ต้อนรับที่นี่ I'm going. รวมทั้งเจ้าด้วย เกลียดหน้ากันชนิดพูดชื่อไม่ได้นะไลฟ์เลยต้องยอมจำนนโอเค ไปก็ได้ Mama, why hasn't Papa come back yet? But if we can't fire the forges, how are we going to... Let me guess. Zoltan told you to piss off. ไอ้ขาดาวโซตันบอกให้เจ้ากลับมา ใช่แล้ว ไล่กันไม่เผาผีเลย Well, at least he didn't beat about the bush. There'll be no talking him round.
Not after what I did. Which is what exactly? If we're to help, we need to know. What turned the village against you? I left. Dravozd, Zoltan. The burden of leadership our dying master dropped in our laps. All of it. There are two kinds of smiths in this world, you see. My kind, who are in it for the love of the craft, who labour on a single piece from dawn to dusk to get it just right. And the other kind, who are in it for different reasons. People like Zoltan, whose work is quick and cheap. The kind of smiths who shit out a few hundred blades, reap the profit, and divvy it out among themselves. There wasn't a single day we weren't at each other's throats. And bit by bit, people started taking sides. You would have torn Dravozd in half had it gone on. So, I left. You didn't have to do that. Zoltan's a better chief than I would have been. His way of doing things kept food on people's tables. Dravozd prospered without me and my lofty ideals getting in the road. Until the crystals run out at any rate. Without magic to fire the furnaces, this place is as good as dead. It depends on how you look at it, though. There's got to be other ways of making fire. We manage it in the Deadlands. Thanks to Sid's ingenuity, yeah. He saw all of this coming. Knew crystals were the problem, not the solution. And spent years coming up with ways of doing without. You know what I mean, though, right? Where there's a will, there's a way. What I'm trying to say is that it's not your fault. You couldn't have predicted this. It doesn't matter whose fault it is. I don't want to be the greatest smith alive just because I happen to be the last. Clive. Dravozd won't last long without its furnaces. So, do you think it's time we shared Sid's bellows with the world? The way I see it, it's your decision to make. Hold on, Blackthorn. Sid made those things for us. They give us an edge over the rest. And you'd be throwing it away. All right. Do it. This place was your home. I won't abandon it to its fate. Sid's creations were never meant to be hoarded. It was only ever a matter of time before we shared them. Let this be another step on the road to freeing Valisthea from the prison of the Crystal's blessing. Dravozd will show the world that it's possible. Wouldn't you agree, August? When you put it that way, of course. It's like hearing Sid speak from beyond the grave. Thank you, Clive. Shall I go and fetch the plans, then? I know I'm off by heart. I'll be needing some help, though. Building a furnace isn't exactly a one-man job. Do us a favour and round up anyone strong enough to lug a brick or two, would you, August? All right, then. And I've got a job for you too, Clive. Finding me some salamander skin. I need leather for the bellows and nothing else will withstand the heat. Luckily for us, salamanders feed out in the fields of Karava. Time for a spot of hunting, then. ไม่ได้ฟังเลย ยาวจัดตั้งแต่ก็อ่านอยู่หรอกหลังเรื่องที่เกียจอ่าน Faster! Salamander. Let's make this quick, shall we? Nice try.
ตายหมดตายหมดตายหมดตายเลย4สกิลยังไม่ได้ใช้ท่าของไททันเลยนะ I dare say that will be enough for a decent set of bellows. วาร์ปดีครับใครจะวิ่งไปไกลเชียร์ What's this all about then? Don't know. Any trouble finding the skin? Nothing I couldn't handle. ไม่มีอะไรที่ข้าหาไม่ได้ There should be plenty. Right then, time to put these louds to work. If everyone pulls their weight, we'll be finished in no time. น่าจะสอนวิธี Well, I'll be damned. I honestly didn't think it'd work. But it's hot enough, all right. And without a single crystal in ใช่ You วิ know ธี what แบบ this means, don't you? I do, yeah. Travel. วิธีจุดไฟโดยที่ไม่ต้องใช้คริสตัลนะ เพราะไม่งั้น Sorry about earlier. ถ้าต้องใช้คริสตัลตลอดก็คือเดี๋ยวต่อไปคริสตัลมันหมดแล้วอะเพราะว่าพวกเราไปไล่ทำลายมัน I take back everything I said. That thing you built us is an honest to God's marvel. You saved our village. It's Blackthorn you should be thanking. He oversaw the construction. แบ็กทอนต่างหากที่เจ้าควรไปขอบคุณ Give this to him, would you? เอาเนี่ยให้มาแล้วกัน What is it? Pit coal cinders. After he left, I spent years trying to eke the most out of our forges. That there was my answer. Chuck it in the fire, and your forge will burn hotter for longer, which will do wonders for your steel. Our secret for yours. Only fair. ผมรับของข้าเป็นของเจ้าแล้ว I've always envied แต่พอไหม Blackthorn. Since the day บอก I แบ็ก became ตอนให้ chief, ทำให้แล้วกัน I spent every spare moment trying to match up to the bastard. No amount of sleepless nights at the anvil will ever bridge that gap, though. He's a genius. Plain and simple. The man traversed. พยายามแทบตายแต่หมอน่ะมันอัจฉริยะทำง่ายไปหมด All his talent and left. ที่นี่ต้องการคนอย่างมัน Gifted and free. Is it any wonder I hate his guts? The cinders would mean more coming from you. I need to forgive him first. And that's not gonna happen. Well, you know what they say. Oriflamme weren't built in a day and all that. These things take time. Especially when they involve two geezers who hold grudges tighter than their hammers. But what matters is, Blackthorn's got that twinkle back in his eye. And I'd call that a job well done. So would I. I reckon he's going to be at it a while yet, though, so why don't you head off without us? I'll see that the old git gets home safe and sound. See that you both do. I'll save the cinders till then. All right. It'll be a nice little surprise for him. ท่ายังเยอะอยู่นะครับ ไม่ยอมไปคุย ไม่ยอมมาคุย These กับ are going to take some getting used to. แบ็กทอนเอง กลัวเสียฟอร์มไงวะ Gentlemen, I see you both made it home in one piece. Yeah, well, we didn't want to outstay our welcome. The whole village turned out for a go on the bellows after you left. Everyone except Zoltan has. Didn't see hide nor hair of him. Oh, but that reminds me. I have something for you. ถ้ามีบางอย่างให้ท่านพิชโช
cold cinder. โคซินเดอ How'd ร์ you ครับ come by this? เจ้าไปเอามาจากไหนกันแน่ And you're sure he wanted me to have it? I'm เจ้า sure. แน่ใจด้วยว่าจะให้ข้า He แน่ didn't ใจ say so, but I think he wants to forgive you. เขาไม่ได้พูดหรอก แต่เขาตั้งใจจะให้ Imagine เจ้า that. Yeah. You know I could never leave this place, don't you? เจ้ารู้ว่าข้าไม่เคยไปที่ไหนนอกจากที่นี่ You and the curse breakers are trusting me with your lives. There's no greater honor for a smith than that. I'm not about to go crawling back to Zoltan for forgiveness, but I will make good use of his cinder. And if that helps save even a single life, then he'll have my gratitude. What was it you said he called me? Huh? A genius? And he spent sleepless night trying to copy me, did he? Sounds like I better get to work. I've got a reputation to uphold. It's good to see you back on form, Blackthorn. I don't know how you pair put up with me sometimes, but I'm grateful all the same. Now, where was I? Oh yeah, about to put Zoltan back in his place. Ain't got the art to tell him how similar they are. Stubborn bastards. A little healthy competition should be good for him. จะตั้งใจทำชุดเกราะให้คล้ายให้ดีที่สุด Shame him นะ and Zoltan couldn't let bygones be bygones. No use grumbling about it now, though. Blackthorn's happy. Or as near to happy as he gets. And that's good enough for me. มึงเป็นลูกหลานมาหรือเปล่าเนี่ย ดูเป็นห่วงเป็นใยมาเหลือเกิน แบ็กซอนก็บอกว่าจะตั้งใจทำนะ ช่วยเพิ่มได้อีกสักชีวิตหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากปลดล็อกอะไรอีกแล้ว ดูซิว่าคราฟได้ไหม What do you want? นี่เหรอ bright burn อ้าวก็ใช้อยู่นี่วาอ๋อไม่ใช่เราใช้รูนเบดอยู่ And? Aye, it's a dangerous world out there. พวกม่วงๆนี่มันขายไม่ได้ใครว่าขายไม่ได้ You'll not find a better price than that. He's a surly soaker. Sid, do you recall the flowers I had you bring back to the yard? Vaguely. Is something wrong? I'm afraid so. I was able to get most of the Morganbeards to take root, but they rarely flower. I fear the soil here does not agree with them. However, I believe I have a solution. I can't wait to hear it. I'm going to marry the Morganbeards with Morbles. I know, but hear me out. Morbles are possessed of a highly choleric temperament. The fire which drives them appears to be maintained by an abundance of nutrient-rich ether drawn from their environs. I believe that by grafting a Morble vine to a Morganbeard, the appendage's wealth of vigor-inducing nutrients might well stimulate the flower to bloom. The endeavor, I assure you, is scientifically sound. I simply need a vine to prove the theory. And all you need
is a single vine from an ordinary marble. That is correct. A single vine. As for the marble, I fear ordinary may not suffice. But, as luck would have it, a most extraordinary specimen is rumored to haunt the swamps of Rosaria. Why, a notice concerning this very creature was only recently posted on the hunt board. How timely. Well, I shan't keep you any longer. I know you have much to do, as do I. Now, where did I put my watering can?คน เราอยากปลูกหญ้าไทเปแล้วก็จัดสวนหินด้วย ใครมีร้านไหนแนะนำเราบ้างไหมที่มันทำแบบ one stop service เลยอะทีเดียวจบอะSid, heard you were in Canva fetching young Ned. Miss Shirley, how can we know? If Amber and the Lazarus are gone. ต้องไปล่ามาโบโมโบ Oh, I wasn't expecting you back. Come again. I may have more for you. Mobile Carrot The Whispering Waters Rosaria
แล้วว่ามันแปลงๆนะโรซาเลียมันอยู่ตรงไหนวะหาเองไม่เคยเจอเอาจริงปะจอยแบบหมดแป๊บนึงนะทุกคนมาแล้วเกาะฝั่งนี้นี่ก็ไม่เคยไปนะนี่คือพยายามหาเองอะอยากหาเองจนเจอแต่ดูท่าไม่แคล้วต้องเปิด YouTube อีกอะเฮ้ยเจอแล้ว The Whispering Water ใช่ไหมดูอีกทีเฮ้ยใช่ว่ะ The Whispering Water เจอแล้วเว้ยเฮ้ยเจอแล้วเว้ยเอาเรื่องเว้ยหาเองเจอเว้ย Ready, go? ขออนุญาตเซฟกูดูทรงแล้วมีวูบอะพารอด
พุ่งใส่แม่โอ้สะดุ้งเหนียวรัวพุ่งใส่อีกแล้วพุ่งใส่อีกรอบเฮ้ยน้องหมาฉันทำอะไรน้องหมาฉันไม่ทันด้วยหลบไม่ทันทำไมกำลังจะถามว่าทำไมดำๆที่เท้าไม่หายไปจากทีวะยาโอ้โหเต็มเจ็บจัดเต็มโอ้โห 78,000มึงหายไปไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหนียวตั้ง1 ทีอะไรเต็มไปหมดวะเนี่ยสกปรกเฮ้ยเดี๋ยวรีบเบรกหมดไม่ใช่หรอกรีบใช้โอ้ง่ายกว่าที่คิดMarble Flower That was definitely anything but ordinary. Now, let's get this vine back to the yard. อ่อนว่ะHe's a surly soaker.
Sid, I, can't help but notice that your satchel is twitching in a most violent manner. Here. It's your problem now. What an amazing specimen. The flesh positively throbs with vitality. If I can successfully graft this to the Morganbeards... When I successfully graft this to the Morganbeards, I suspect the results will be immediate. I shall begin at once. It is just as I hoped. Witness how the Morganbeards have taken to the blighted soil. How they bloom with heretofore unseen vigor. Why, I dare say such a vine graft would yield similar results when applied to other specimens as well. I'm glad I could be of assistance. You've not only helped us, Sid. You've saved us. Do you recall the extract with which I provided you before? I took a moment to distill some more, but this time with the petals from the invigorated Morganbeards. And would you believe? Its potency has nearly doubled. You must accept this file as thanks for your assistance. The rest, I shall give to Taya.ง่ายกว่าที่คิดนะของตั้งโชว์ของขายเฮ้ยกระเป๋าเหรอกระเป๋าเหรออ๋อไม่ใช่ก็คือเพิ่มพวก capacity มันนะไม่ใช่ capacity เพิ่มคุณภาพมันนะให้เพิ่มเรื่อยได้เยอะขึ้นไม่ได้เพิ่มช่องเก็บของนะSid, heard you were in Canberra fetching young men. If Amber and the Lazarus are gone. She can't keep this up much longer. เหมือนเดิมคนยังคงป่วยอยู่นะ In the blight อ่ะแห้งตาย Glory to Griga. There you are. And not a moment too soon. What's happened? Taya's busy working herself into an early grave. Since the arrival of her latest patient, she's refused to stop, even for a moment. I've tried offering to see to him in her stead, but she won't hear of it. Clive, she hasn't left the infirmary in days. She's pushing herself too hard. And if she doesn't rest soon, ทายาทำงานหนักเกินไปนะ order her to her chambers if that's what it takes. ไม่ยอมพักไม่ยอมผ่อน If she keeps this up, I fear the hideaway will be without its best physiker before too long. I know better than to order Taya to do anything, but I'll speak to her. Thank you. I pray you have better luck than I did. คือไม่มีคนอื่นไปพูดแล้วไม่ยอมฟังนะครับต้องให้คลายไปช่วยพูดใส่ยานอนหลับให้กินซะที่เรื่องสิ้นแล้ว Rodriguez worried about you. โรดิเกสเป็นห่วงเจ้า What he says is true, then so am I. We all admire your dedication, but you do need to rest. I will, when it's time.
Until then, I'm staying put. ข้ารู้แต่จนกว่าจะเสร็จตรงเนี้ย Who is he? ขอทำตรงนี้เสร็จก่อน Someone from my past. Someone who doesn't deserve to die alone. It won't be much longer. The crystal's curse has almost finished its work. If I had the tears, I could ease his passing. But without them, we've nothing that will touch the agony of those last few hours. How would tears help this man? Not my tears. Tears of mercy. Alicia, it's the only thing strong enough. You wouldn't, Taya. Surely. There must be something we can do for him. Sometimes an easy death is the greatest kindness we can offer. You do well to remember that, Rodrigue. I will. มีใครแอบเข้ามาดูอ่ะทักทายกันได้นะครับ All the ingredients we need for Alicia Balwam. It needs to be fresh, though, so we rarely have much to hand. I can make the draft if you can bring me what we're missing. Just tell me what you need. บอกมาว่าจะต้องการอะไร There's a species of venom-weeping spider that lives in the forests of Norvent, near Lorbert's Pass. Bring me one of their eyes. Preserve it as best you can, but avoid contact with the tears. I'll make sureต้องไปล่ามอน the อีกแล้วเหรอ ingredients are ready before you return. มันเป็นพิษของแมงมุมนะครับ I won't forget this. ไม่ใช่มอนสเตอร์ที่ต้องไปล่านะครับทึมเฮ้ยทางนี้ยังไม่เคยไปว่ะลอสวิงก็ล้างไปเรียบร้อยนะ เพิ่งไปครั้งแรกเลยนะทางนี้ปุ่มใส่แม่นี่แหละ Rodrigue could have mentioned his spiders would be the size of curls. อ้อมเพื่ออะไรนี่แหละที่ต้องการปุ้งใส่ที่โล่งไหนอ่ะSpider Eye Hopefully one will be enough. Rodrigue will have prepared the other ingredients by now.
หวังว่าอันเดียวคงจะพอนะสู้ต้องหลายตัวตกอยู่อันเดียวเงี้ยเหรอลูกตาแมงมุมมีอยู่ตัวเดียวเหรอที่เหลือตาบอด Cole said it was an army of Acacia. Thank goodness you're back. Taya looks like she's about to collapse. Is this what you needed? นี่คือของที่เจ้าต้องการใช่ไหม Yes, it is. ใช่แล้วขอบคุณมากไล Thank you, Clive. I'm loath to give a patient Alicia, but Taya's right. Sometimes it's all we can do. A single dose dulls even the most agonizing pain, and all other sensation with it. It may be a gentle way to die, but it is death nonetheless. I wish there was another way. How are you feeling? Light, mid-here. Drifting on waves. Good. Just relax. Let the waves carry you to a better place. Thank you, Taya. จะทั้งตัวแล้วนะ I'm so proud of you. คือบอกให้ทำใจแล้วอะ He's gone. Thank you. พอไปแล้ว And you, Clive? อ๋อเหมือนเป็นไม่ได้ช่วยให้หาย So นะ that he's properly laid to rest. น่าจะให้แบบลดความเจ็บปวดลง มันรักษาไม่ได้ The man you helped today was my mentor back in the เป็น Southern อาจารย์ Isles, ข้า on the front lines of some meaningless war. I was still a child when they shipped me to their triage tents to treat the wounded with my gift. But in such blighted lands, I was next to useless. Until he taught me the true physicker's art, that is. An art we would be lost without. Tears of mercy were his gift to the bearers of the world. A respite from the agony of the curse's end. And a kindness Sid would have approved of. You know as well as I what life is like for a bearer soldier. Marched from one battle to the next, never knowing which might be your last. A commander may care nothing for the bearer spent in his service. But my mentor's gift gave the dying one fleeting moment of tranquility before the end. I've no tears left, Clive. I've seen too many of my friends taken. Something needs to change. And we need to be the ones to change it. And we will. I promise. I hope so. ก็ไปดูสตรีมตัวเองแป๊บว่ามันชัดป่าวะ เรียกได้ว่าโคตรไม่ชัด พอเทียบกับจอให้เราเล่นอ่ะ มันไม่ชัดเลยนะ ที่ชัดสุดคือหน้าเราอะกับผมย่อยๆของเรา แล้วก็ขนจักรแล้เรา
จบไปแล้วสำหรับเควสเสริมมาที่ G Iron Works น่าจะอุปกรณ์มาให้มิดนะครับนี่ไงจ็อกเกิลนอนเล่นอยู่นี่ทุกคนต้องช่วยกันทำงานนะเจ้าชายในอดีตไม่มีความหมายเลย My dad had it all worked out. อุปกรณ์ของพ่อข้าแม่งเวิร์กว่ะ His writings may have helped, but this achievement is all yours. ดีใจด้วย Can we catch them? The Aina is one of the largest, fastest vessels ever built. And it won't help she has the wind at her back. กูแปลไม่ Any ทัน other ship would be hard pressed to keep pace with her, let alone แปล real. ได้แต่ออกมาเป็นคำพูดไม่ทัน This isn't any other ship. This is the Enterprise. And the world's นี่คือ never The seen Enterprise anything like my dad's engine. It certainly hasn't. มันจะต้องเวอร์วังอลังการแบบที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน What do you know of Barnabas Tharm? จะรู้อะไรเกี่ยวกับเบอร์นาบัสพามบ้าง Only what the bards sing. That he sailed to Ash from southern lands. That it was his mastery of the blade which won him the throne. รู้ว่าแค่มาจากไหนนะครับ And that his sword, Odin's sword, can sever the very threads of creation. แล้วก็รู้ว่าใช้อาวุธอะไร But don't lose any sleep over a last tilt. We'll do what we must to survive. What we must. The light! I thought this cove was meant to be hidden. โดนบุกแล้ว Mid! Company! Eh? เร็วเลย Hold off until the ship is ready. But hurry! ถ่วงเวลาให้ All hands! Man your stations! ทุกคนเข้าประจำที่ แม้กระทั่งโชโก้เองนะลุกแล้วโคตรเท่อย่างกระบวนการ5 สีทุกคนพร้อมไหมกราฟเอากับเขาด้วยตาเดียวก็ยังจะสู้พวกเดอะไลท์นะครับ Here they come. ผมมันมาแล้วขนาดไฟเสียงยังสั่นอ่ะโอ้โหจะหาวตอนสู้เรื่องนี้เก็บให้เยอะที่สุดสวยงาม How are we doing, Mid? I thought you said that ship was... โอ้ยมาอะไรอีกวะเฮ้ยเยอะแยะอัดเข้าไป Stop this alive in 20 summers! Come on then! Which of you lot fancies meeting Ogre Killer next? I thought it was called Heartbreaker. มาอีกมันมาอีกแล้วโอ้โหมาจากไหนวะเนี่ยเก็บมึงก่อนเลยตัวแรก
อ๋อมันพุ่งมาข้างหน้าดีกว่าเอาเฮ้ยไม่ติดเองอยู่ไม่ทันเสียของจัดตายThat was easy enough. จบง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ โอเค You heard the captain. พร้อมแล้ว เจ้าได้ยินกับตันสั่งแล้วนี่ Clive. But I thought he was. ข้าคิดว่าเจ้า Then it is as I feared. Sleipnir is no man. นี่ไม่ใช่คน The creation of Odin. แต่เป็นสิ่งที่โอดินสร้างขึ้นอย่างวันนี้มึงคนนี่กันได้เยอะขนาดนี้เหรอเนี่ย Fiery fundament. Have you no normal enemies? นี่มันไม่ใช่ศัตรูปกติเลยนะเนี่ยโอ้โหแล้วมึงมาเยอะขนาดนี้คนเดียวกูยังตึงเลย Of course we are. Right, Lord Rosfield? ทุกคนพร้อมอีกรอบไหม The time แน่น people อน call me the executioner. Or was it my eyes? No matter, heads will roll all the same. แม่งยังช่างจ้อจริง New plan. มิดเปลี่ยนแผนว่ะ We follow. เจ้าไปพวกเราตามไปทีหลัง ตามไปว่ายน้ำมั้งไงวะโอ้ยบ้าเอ้ยเอาสมองขึ้น Engines dead slow ahead. ติดเครื่องเตรียมตัวเดินหน้า Have care, my friends. 'Tis not blood that runs through Omegi's veins. These foes will รอ not fall easily. รอพอแล้วเก็บหมด I coach before a woodman's axe. Good thing I brought one. How long are we meant to keep this up? As long as it takes. Unless you have a restaurant. Well, I've already killed at least 5 of the bastards. Fuck it. Let's do the lot. โอ้มันเยอะจังวะโอ้ถูกกิ้งเลยโอ้โหเบานะก็เบานะก็เบา Should we make for the ship? Not yet. Wait for my signal. ได้เวลาแล้วไปรอดไหมคุณลุงโอเคพวกเรารีบไปเถอะโอ้เกือบไม่ทันโกยดิพ่อเอ้ยแล้วทำไมมึงไม่แปลงเป็นฟินิกซ์แล้วทุกคนไปวะขาถึงก็หัก
ไม่หักยังรอดสะโพกหรือสะเคลื่อนเอ้ยไม่ได้มีบุกปั่นตายเอาทีหลังนะไปเลยมิกโอเคเดินเครื่องเต็มกำลังโอ้โหอะไรวะเนี่ยอ๋อชิลเป็นเรืออีกลำหนึ่งนะ What do you want? จะต้องการอะไรกันแน่ That's quite a mess you've made. And wholly unnecessary. You are my offering to Mythos. I would not see you จะเป็นข้อแลก damaged. เปลี่ยนของข้ากับมีตอส The Enterprise Now back to your stations! เอา Every bell's been ทุกคนกลับ 20 เข้าประจำที่ There's another league between us and the galleon. วุ่นวายไปหมด มึงเอาคนมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย I don't suppose Mid has a spare engine? Since you rose from the grave, my fortunes have plummeted. แยกตัวแล้วครับ Are you absolutely certain of this quest of yours, Clive? The foes you face are as terrible as they are numerous. Aye. And they'd have us live and die on their terms, which should answer your question. Ah. You have that same stubborn look as your father did when he set his mind to something. เหมือน On the พ่อนะ battlefield, I am but a single axe. A deadly one, mind, but a single one nonetheless. Yet what you require is 1,000, and I believe my old friend in Randalar can provide them. Take care, Clive. I have many more tales of your father's exploits to share. ดูแลตัวเอง I cannot ไลฟ์ very well do ข้ามี that นิทานให้ if เล่า you're เราเจ้าฟังเยอะเลย Again. ข้าคงไม่ดีใจนักหรอก Good ถ้า luck, เจ้าตาย Uncle. อีกรอบนึง And may fair winds attend you. ท่านก็เช่นกันท่านลุง แล้วค่อยเจอกันอีกที As for you, Joshua, เจ้าด้วยโจชัว take care. ดูแลตัวเองนะ I shall do my best, Uncle. Farewell, ได้ my เลยท่านลุง nephews. When next you see me, it shall be with an army at my back. เจอกันคราวหน้า ข้าน่าจะได้กองทัพกลับมาแล้ว แค่เรือมึงยังยืนไม่อยู่เลย Cheerio. บาย Do keep up, my boy. หายต่อไป ไอ้หนุ่ม Well, we can't have him showing us up now, can we? We would never hear the end of it.คือวินไซด์ครับ ในอาณาจักรซันเบรก
Great God of mercy. เดินยังเดินไม่ไหวเลยดิออนทั้งหมดนี้มันน่าจะโดนควบคุมนะน่าจะโดนควบคุมจิตอ่ะ What have I done? ก็ทำอะไรลงไป My lord. ไม่รอดคืออยู่กลางทะเลให้ไปไหนล่ะBetween here and Waloed, but any ship heading north has to round Zemeckis and put through the Narrow. Maintain our current bearing north-northeast, and we'll catch the Black Galleon before she vanishes again. What's to prevent her from circling around Ash from the south? With these winds in those waters, it'd take 'em forever and a fortnight to reach Stonehere. Mid knows what she's talking about, Clive. Better than any of us lot, anyway. I say we do as she tells. มิดรู้ว่าทำอะไรอยู่มิดรู้เยอะกว่าพวกเรามากเลย She's ours. กราฟก็คือพูดง่ายๆว่าให้เชื่อที่มิดบอกนะครับ Look alive, boys! Full ahead! And keep those furnaces fed! Aye, aye! Do you feel that, Jill? All hands! เจ้าเขารู้ใช่ไหมรู้สึกใช่ไหมจิ๋วแน่ๆ Let's see what this girl can do. มาดูกันว่าไอ้หนูคนนี้จะทำอะไรได้ไม่รู้ว่าหมายถึงตัวเองหรือหมายถึง The Enterprise นะโอ้โหบานาบัส Where one leads, so does the other follow. เมื่อมีคนนำคนอื่นก็จะตาม joins them, condemning both to the same fate. แปลว่าอีกอย่างวะ Yet my every attempt to strike it from their hearts serves only to tighten its hold. Fascinating. คือใช้พลังโอดินได้แบบ But then, there is naught my blade cannot sever. โอ้โหแข็งเวอร์มึงฟันธรรมดามึงโซโลไปเลย Great Gregor's gas! เสียบไปนิดนึง Barnabas. Hard a port! Heads down, you brutes! And brace for impact! บินได้ด้วย โอ้โห มึงตัวอีดิทปะเนี่ย It's now or never. I'll find her. โอกาสสุดท้ายแล้ว เจอหรือไม่เจอ ได้หรือไม่ได้กล้าจะไปหานางดีไปหาหญิงก่อนเลยครับ โอ้โห
ถึงก็ต้องแปลเป็นฟินิกเลยอะลิมิตเบรกเลยอะแค่นี้ก็หมดแรงแล้วอะแล้วคือต้องยอมโอ้โหเพียบ Where did you hide, Barnabas? มึงเจาะตัวก่อนเลยง่ายสุดไม่ตกเรือด้วยโอ้โหปูมใส่เลยปูมใส่โมทุกคนเล็กอะไรกันโดนตัวแรกเลยเห็นไหมไงยัดหน้าให้ยัดหน้าโอ้เดี๋ยวเอ้จ๋ามีตัวอื่นป่ะมานี่มาที่โล่งๆมาที่โล่งๆโดนเผาท่าอะไรของมึงวะไม่โดนบู๊เต็มไม่เวิร์กเลยมา Nice try. ตายโดนจนตายมืดตึบเลยมองเลยไม่เห็นเลยเราต้องรีบแล้วโอ้โหตุ้มตามเพิ่งสร้างแท้ๆที่ Enterprise โอ้โหโจชัวสู้ไม่ได้เลยไหลถึงกับต้องหลบเอาเรื่องกันเว้ยไม่นะใจอยู่ดีๆเองราชาต้องการไปแบบเป็นๆรอแป๊บหนึ่งข้ามาแล้วต้องคู่เลยมึงฮิวเหรอฮิวก็ตายครับยัดหน้าเขาให้ลัวสองคนมึงอะตัวน่ารำคาญเก็บก่อนเลย
ายสิมันมีคนมาอีกตายสิตายสิตายโอเคตายมึงก่อนเลยคนแรกเลยชอบช่วยเพื่อนดีนะตับเพื่อนดีนะ She must be here somewhere. จิวต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะข้างหลังมีไอเทมเห็นไหมเห็นแสงนั่นไหมแสงลำไรจะมาทำบ้าอะไรที่นี่เนี่ยขาข้าไม่รู้สึกขาข้าเลยโวยวายเลยวะขามันขาดวะหาก่อนไอเทมให้เก็บเป็นเรื่องใหญ่กว่าโอ้เรือรั่วล่อผมก่อนนี่แหละล่อผมก่อนนี่แหละจิว You came. เจ้ามาจนได้ถอยไป Clive. ไลฟ์เจ้าเป็นไงบ้างมาได้ไงเดี๋ยวให้คุยทีหลังรีบไปก่อนเถอะโมเดลถามไทยอยู่นั่นน่ะจะเดินไหวไหมแน่นอนข้าไหวไม่มีเจ้าข้าก็ไหวอย่าขยับอยู่ตรงนั้นแหละ Phoenix. Phoenix Are you not the dominant of fire? เจ้าไม่ใช่เป็นโดมิเนนต์ I แห่ง see ไฟ naught before me but a guttering flame. แล้วกูก็แปลไม่ได้โอ้โหมีทั้งบินมีทั้งหายตัวมีเทเลพอร์ตมีทุกอย่างมาเต็มยศเลยทีนี้โอดินมาแล้วอ๋อนั่นไงที่อกของโจชัวแม้กระทั่งตอนกลายเป็นฟินิกซ์เองก็ยังเหมือนมีผนึกของอาซิมาอยู่ไหวไหมบาเรียของฟินิกซ์ไม่ไหวอกกระเจิงเลยโหดเกินโอ้โหมึงผ่าทะเลเอามันเป็นส่วนอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหมึงเวอร์ไปมึงตัวอีดิทอะตกทะเลตกเหวทะเลโอ้เป็นทะเลกลายเป็นทะเลไม่ลึกอย่างเงี้ยเหรอ
จะเอาไหวหรือเปล่า I think so. พอไหวนะ But to where? แต่ที่นี่มันขู่ฟ่อแล้วทอกเกิลดูทรงแล้วไม่น่าสู้ไหวอะแก What did you do to Joshua? แกทำอะไรกับโจชัวฟินิกซ์นั่นเหรอ Oh, I expect he will survive. ข้าหวังว่าเขาจะรอดนะ This consciousness in which you coil your feeble souls is grown thick with desperation. เจอสับนี้ก็ไป Thus มุน has ตึ my บเลย master turned to my blade. The world will soon be painted in black. And all โลก that ใกล้จะถูก live แต้มไป shall ด้วยสีดำแล้ว gather in death's autumn wake. Not if we remove the cause of this misery. Not if we destroy the last of the mother crystals and restore balance to the world. มันจะไม่เป็นถ้าเราทำลายมาเตอร์คริสตัลทั้งหมด Truly think it's so แล้วก็คืนบาลานซ์ให้โลก เจ้าคิดว่าเจ้าจะทำได้จริงๆกันเหรอ The blight is inevitable. Not even the Almighty might stop its endless march. Your efforts will avail us naught. Naught, that is, but suffering. You must embrace the truth, Mythos. Accept your place with the Lord. เจ้าต้องยอมรับความจริงมีซอส As long as there's a แล้วก็ chance, ยอม there's a choice. อย่าไม้หลอดของท่านของเจ้าซะ Never led astray ไม่ by ยอม your ครับใครไม่ยอม blind บอกว่ามีทางเลือก resolve. Now, it is time you learn the inevitability of your divine fate. However much it may hurt. ได้เวลาสั่งสอนนะครับ แต่อาจจะเจ็บตัวนิดนึง Get as far away as you can. เจ้ารีบหนีไปให้ได้ No. ตอนที่เจ้ายังทำได้ Trust me. ไลฟ์ไม่นะ เชื่อข้าจิว เหมือนรู้อ่ะคล้ายเหมือนรู้ว่าสู้ไม่ได้ โอ้เดี๋ยวก่อนพ่อกระพู้ข้าจ๋า We don't have to do this. Oh, but we do. If only to remind you of your duty. Rise, Mythos. In the short time since our last meeting, you have grown much. ลงไม่ทัน โอ้โหผิดจุด ผิดจุดไปหน่อย Still find you lacking. All this fire and fury, and for what? Stopping the blight. A foolish notion fed to you by a วุด foolish เต็ม man. วุดเต็มวุดอีกแล้ววุดวุดวุด You know naught of this world nor of our place in it. If our fates were so easily rewritten, we would all be gods. No. If reason cannot sway you, โอ้โหโอ้โหโอ้โห there are other means of persuasion that might. โอ้โหโอ้โห อุ้ย
ยอมเจ็บตัวไม่ทันตายแน่ will assume the mantle you've been given. เหมือนตั้งใจให้เราสู้ไม่ได้อยู่แล้วบอกว่าเนี่ย Light of hope shattered. ใช่จริงๆด้วยมันตัดเป็นคัตซีนอะสู้ไม่ได้นะ You would yield so soon. Never. เจ้าไก่แพ้แล้วไม่มีทาง ไลฟ์ Do you not see? Your เจ้า iron ยังไม่เห็น will งั้นเหรอ weighs you down, dragging you ever further from your purpose. And what is my purpose? Mythos. อะไรคือเป้าหมายของข้ามีตอส What are the dominants? The breath เจ้าคือใครอะไรคือโดมิแนนต์ of the Creator still warm on our lips. We carry his light that we might guide the masses in his name. We are but mighty acts of God. เราเป็นความหวังของพระเจ้าพวกเราเป็นมากกว่านั้น You would be nothing without what he has granted you. The power we wield is his, and yet every พลัง time ข we องเรา draw upon it, เป็นของเขา it wears away at our very being. It breaks us. It unmakes us, that its immaculate aspect might reveal itself. The icon. It is too much for even his chosen few. พูดหาแล้วมึงกูไม่รู้เรื่องเลย Apart from you, Mythos, you wield the might of many, yet your body does not answer for its avarice. What are you saying? แกพูดอะไรของแก What I am saying ข้าพูดอะไรกันนะ is that we dominants are a means to an end. พวกโดมิแนนต์ We were หมายถึงจุดจบ created for you, that you พวกเรา might สร้าง drink เจ้าขึ้น deep มา of our strength and thereby fulfill your divine purpose. ทำให้เจ้ามีความแข็งแกร่งเพื่อเป้าหมายของเรา To feed. เพื่ออะไร As you would เพื่อ know, เกินกินเจ้า that ไง you only look beyond the walls of your prison of self-regard. As long as you choose to ignore this, เป็นเวลานาน you เลย shall ไม่สน never ใจมัน penetrate my defenses. กูแปลไม่ได้ You may take solace in the fact that you are not alone in your plight. The chains of volition shackle all of mankind, but there is yet cause to rejoice. For the Lord in his mercy has taken pity on his flawed creations, and shall see them restored to their proper forms. And what exactly would that be? Why, loyal servants to God. No. Manners, Lord Rossfield? They are men, like you and me. Albeit ones unburdened by the wills that drive our kind to madness. They are pure. They are divine. You mean to turn everyone Akashic? Not turn, Mythos. Turn back. For too long has mankind been led astray by their clamorous wills. It is time they return to a world of quiet equality, where they might once more know salvation. Salvation! And abandon everything we hold dear! We don't need your salvation. We'll save ourselves, and we'll do it on our own terms. Not yours. And not your gods. With every defiant expression of your will, the tighter the chains of consciousness become. But perhaps that fact may be put to use. Clive!
ทะเล The จะถล่ม faster it มาแล้ว binds you to the remaining dominance, the stronger your hunger will become. Until it leads you back to the only answer there ever was. Mayhap not by the path my master intended, but back all the same. Ash is not far. I could freeze a path. ข้าแช่แข็งมันได้ Probably not, but I can try. เจ้าทำไม่ได้หรอกอาจจะไม่แต่ข้าต้องพยายามลองดูโอ้แทบหมดเรี่ยวหมดแรง Don't look back. อย่าหันกลับไปโผอย่างเดียวขนาดถูกกำจัดยังได้ประสบการณ์อะไรเยอะขนาดนี้บ้าหรือเปล่าเห็นไหมฉากนี้โป๊แน่เลยแน่นอนครับเสื้อผ้ากองอยู่ด้านขวา The Enterprise was clear of the gap when we fell. They made it, Jill. And they will have seen the ice where it led. We need only wait till dawn. Wow. This is the second time Barnabas has bested me. เป็นครั้งที่สองเลยที่บาร์นาบัสชนะข้า And maybe there really is nothing else for it but to give yourself to his master. พูดแค่ว่ายอมแพ้แกมาสเตอร์เถอะ Only you won't do that. The Clive I know would never do that. ไลฟ์ที่ข้ารู้จักไม่มีทางทำแบบนั้นหรอก But do you really know me? เจ้าเชื่องั้นเหรอแต่เจ้าไม่รู้จักข้าจริงๆหรอกถ้าเรื่องที่บาร์นาบัสพูดเป็นความจริง I'm more monster than man. ข้าเป็นมอนสเตอร์มากกว่าเป็นคนอีก And each time I summon the flames from within, I burn away the things that make me who I am. ถ้าข้าเป็นซัมมอนแห่งไฟนั่นจริง Think of what you've used that power ๆอะไรไม่รู้ for. จำไม่ได้ Of all the people you เจ้าคิดงั้นจริงเหรอเจ้าคิดว่าเจ้าใช้พลังที่เจ้าใช้นั่นน่ะเพื่ออะไร saved. เพื่อผู้คนที่เจ้าปกป้อง It ไง doesn't matter how or by whom it was granted. มันไม่สำคัญว่ามันได้มายังไง To use it. แต่มันอยู่ที่เจ้าเลือกจะใช้มันยังไงต่างหาก You've chosen to use it for good. และเจ้าเลือกใช้มัน Haven't you? เพื่อทำความดีไม่ใช่หรือไง I've also used it แต่ to. ข้าก็ยังเลือกที่ใช้มันเพื่อฆ่าอยู่ดีนั่นแหละ What if that's my purpose? แล้วอะไรคือเป้าหมายของข้า What if it's all I'm good for? แล้วข้าทำดีไปเพื่ออะไรแปลถูกเปล่าก็ไม่รู้นะเอาละเว้ยเฮ้ย You're still that same boy I grew up with. เจ้ายังเป็นเด็กผู้ชายคนเดิมที่ข้าโตมาด้วยกัน So eager to save everyone around you. คนที่คอยจะปกป้องผู้คนรอบข้างและยังดูโดดเดี่ยว Because you failed to realize the one thing that needed saving most of all. You, Clive. You แต่มีสิ่งหนึ่งที่เจ้าลืมปก never ป้องไป once took the time to save เจ้าไงตัวเจ้า yourself. เอง เจ้าไม่เคยมีเวลามาดูแลปกป้องตัวเองเลย Myself. ตัวข้างั้นเหรอ I think I might be beyond saving. ข้าคิดว่า No one is beyond saving, provided they want to be saved. You fight to survive. เจ้าสู้เพื่อเอาตัวรอดมาตลอด
And you survive so that you may protect those you love. แล้วเจ้ารอดมาได้ It's what you do. เพราะว่าเจ้าสู้เพื่อสิ่งที่เจ้ารัก You've always done. แปลผิดแปลถูกเราไม่รู้ And I know you're not about to change. So I'm going to help you. To give you what you need to protect us all. ข้ารู้ว่าเจ้าอาจจะไม่มีโอกาสแต่ข้าจะช่วยเจ้าปกป้องทุกคนตามที่เจ้าตั้งใจไว้ จิลอย่างนี้มึงไม่มองต่ำเลยเหรอตามึงไม่มองต่ำเลยเหรอเจ้าแน่ใจใช่ไหม If this is what you want, then ถ้านั่นเป็นอะไรที่เจ้าต้องการถ้างั้น Don't worry, Clive. It is. อย่าเป็นไม่ต้องกังวลคลายThis burden, I'll give you the strength to bear it alone. But I'm not alone. ข้ามอบความแข็งแกร่งให้เจ้าแบกรับอยู่คนเดียว These burdens I carry, my sins, my pain, my sorrow. I see now that they are all a part of me. หมับเขาให้เต็มมือกูเป็นจิวนี่กูจ้วงแล้วเนี่ยมึงไม่หือไม่อื้ออะไรกับกูเลยเหรอเห็นซะขนาดนี้แล้วเนี่ยยอมให้คลายฟ์ดูดพลังนะครับดูดพลังนะครับ If I'm to continue on, having pledged my life to those I love, then I will gladly bear your burdens too, until my last breath. Clive. I promise you, Jill, we will find a way to escape this fate. Find a way to save each other. That we might one day look upon the moon again, together. And I promise you, Clive, that I will be there, no matter what you must become. I know. I never thought a smile could bring me so much joy. ข้าไม่เคยคิดมาก่อนว่ารอยยิ้มของเจ้าทำให้ข้ามีความสุขขนาดนี้เรื่องสรุปก็คือคลายฟ์จิลยอมให้คลายฟ์ดูดพลังของชีว่าไปใช้นะครับเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยความในใจกันนะเปิดใจให้กันเนี่ย
โหมึงซบกันเหมือนแบบเป็นตอนจบแล้วอะแต่เปล่าเลยยังไม่ถึงศึกสุดท้ายเลยทำเนียนเพิ่งตื่นโทโก้ What of Barnabas? Do we pursue him? No. Our paths will cross again soon enough, whether we like it or not. Besides, there is something we must do first. มีบางอย่างที่เราต้องทำก่อนหน้าก่อนที่จะไปตามล่าเมอร์ดาบัสนะเพราะว่ายังไงเส้นทางก็มาเจอกันอยู่ดี The last Mother Crystal. ใช่ Drake Spire Mother Crystal อันสุดท้าย The Einherja is at the bottom of the sea. ที่ไอเฮียล่างสุดของทะเล Storm without her. But they know we're coming now. พวกนั้นรู้ว่าพวกเรากำลังจะไป And a damn good one at that. พวกเราต้องวางแผน Then let's go home and find one. ฉะนั้นกลับบ้านกันก่อนเถอะ Ash will have to wait. ตัดกลับมาที่ไฮเวย์นะครับมาคุยกับออโต้เหมือนเดิม Mid says Odin split the sea in two. มิดบอกว่าโอดินแยกทะเลเป็นสองส่วน She's always been partial to a tall tale. But there's tall, and then there's tall. I struggle to believe it myself. I see your uncle isn't with you. He stayed with the Enterprise. After our brush with the Einherja, she was in urgent need of repair. And my uncle knows a shipwright in Randalar. We're to join him there when we're ready to sail for Ash. You sure that's wise? Last I heard, the place was still overrun with Akashic. Show me a city where that isn't true. Ultima's plague is spreading. We're running out of time, aren't we? We've done our best to shore up that hideaway. But I doubt a few planks will stop what's coming. Still, we'll keep at it. Every little helps, I suppose. Let's hope so. มาแล้วพลังชีวา I should visit Joshua, assuming Talia will allow it. ไปหาโจชัวยังมีเควสอีกต่างหากโอ้โหเควสเพียบโทษทีกดผิดโอ้โหดูเลยมีกี่เควสดูเลย Clive! Quick look. 1 2 3 4 5 Think you can help? Fancy a look at the list, do you? Quick look. Think you can help?8 เควสอะ
Rocks and lumps, the lot of them. Come back. Oh, don't tell me we've run out of Pepio nuts at all. Not saying Fordian, do you? มาว่ะ โอ้โห ของขาดเพียบเห็นแล้วว่าของขาดเพียบไม่มีเลย No scratches, all right? Anything else? Still alive, are you? You'll not find a better price than that. กูซื้อทำไมวะ มัน3 กับ 6 ลืมแม่งเพลินมักง่ายไปหน่อย It'd better all be here. And be thankful you got that much. You got out else? And be thankful you got that much. You got out else? And be thankful you got that much. Come again. Oh, don't. มาได้ของชีว่ามาเพิ่ม เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะเนี่ยไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นต่อโอเคถ้างั้นวันนี้ไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้หรือเปล่าไม่รู้นะหรืออาจจะเป็นวันอื่นๆก็เดี๋ยวตัวคลิปนี้จะไปอัปโหลดลง YouTube นะครับนี่แหละเราจะสตรีมผ่าน Twitch นะแล้วก็อัปโหลดไฟล์ที่เล่นลง YouTube ไม่ได้อัดไว้หรอกก็จะ import export จาก Twitch ไป YouTube เลยโอเคบาย